Регионса олысьяс водзӧ чукӧртӧны гуманитарнӧй отсӧг миян боеч да Донбассын олысьяслы. Комиын восьса некымын дас ин, кытчӧ позьӧ вайны отсӧг. Унаӧн зільӧны и асшӧра, чукӧртӧны кӧлуй, медикамент, челядьлы козинъяс. А сэсся ставсӧ нуӧны миян землякъяслы. Мый нӧшта налы колӧ, висьталас Алёна Терентьева. Дорога Лисичанск. Со татшӧм туйяс кузя водзмӧстчысьяс нуисны Сыктывкарысь гуманитарнӧй отсӧг. Луганскӧй Народнӧй Республикалӧн Лисичанск карӧдз найӧ мунісны 2,5 сюрс километра. И мыйӧн матынджык вӧлі карыс, сымын унджык паныдасис кисьтӧм керка да сотчӧм техникаыс. Сэтчӧс олысьяс вочаалісны зэв кыпыда. Спасибо огромное всем. Это люди из Сыктывкара проделали долгий путь, потому что на Берёзово гуманитарка не поставляется. Нет ни воды, ни газа, ни света. И мед кӧть и Коми юркарлысь нимсӧ оз ставыслӧн артмы шуны, йӧзыс ёна аттьӧалӧны отсӧгысь. Тані жӧ, Коми муысь ылын, найӧ аддзысисны ас войтыркӧд. Привет Республике Коми от Лисичанска. Я думаю, там много украинцев бывших. Очень много. Живёт очень много. Человек раньше жил в Яреге. Да, жила на Яреге, работала в детском саду в 84-м. Лисичанск тулыссяньыс олӧ битӧг да ватӧг, тшӧкыда кылӧ взрывъяслӧн шы. И дерт, Выль во водзын татчӧс челядьлы зэв нимкодь юмов козинъясысь. Мед кӧть и кӧдзыд пӧль дорӧ письмӧясӧн найӧ корӧны мӧдтор. На улице при плюс 10, в школе плюс 5. Ывлаас 10, а школа пытшкас 5 градус шоныд. Ва да би абу, тадзи велӧдчӧны. Вайим челядьлы козинъяс, дерт, налы зэв нимкодь. Кӧдзыд пӧль дорӧ письмӧясӧн найӧ корӧны сылысь калбас и медым дугдісны лыйсьыны. А тайӧ козинъяс миян боечьяслы нин. Мыссьыны да песласьны окопын некӧн. Та вӧсна ёна колӧны носки да улыс кӧлуй, висьталӧ Александр Деркач. Сійӧ муніс Чечня пыр. Та вӧсна бура тӧдӧ блиндажын олӧм йылысь. Висьталӧ, ёртъясыскӧд асьныс шуисны чукӧртны гуманитарнӧй отсӧг. Отсасьны кутіс, позьӧ шуны, став республика. Вайисны весиг посылкаяс, кӧні пасйӧма боечьяслӧн нимъяс. Организовано было это заранее, как бы мы обозначили адрес. Сёрнитчим, мый татшӧм посылкаяс колям торъя инӧ, кытчӧ быд салдат вермас волыны аслас кӧрӧбысла. Некымын лунӧн ставсӧ босьтісны. Бӧрас звӧнитісны да висьтасисны. Ӧні мужичӧйяс бара на чукӧртӧны шоныд кӧлуй, лекарство да сёян-юан. Отсӧг чукӧртан пунктъяслӧн адресъяс тані экран вылын. Кӧсйӧны ставсӧ нуны февраль 23-ӧд лун кежлӧ. Но туйӧ петасны сӧмын машиналӧн гуманитарнӧй отсӧгӧн тырӧм бӧрын. Алёна Терентьева, Павел Королёв, Алексей Паршуков, «Юрган» телеканал.